C'è questo breve tratto che rimane fuori del viso che...